Tacitus, Historiae, libro primo, capitulo 78. Eadem largitione civitatum quoque ac provinciarum animus aggressus Hispalensibus et Emeritensibus familiarum adiectiones, Lingonibus universis civitatem Romanam, provinciae Baeticae Maurorum civitates dono dedit. Nova iura Cappadociae, nova Africae, ostentata magis quam mansura. Inter quae necessitate praesentium rerum et instantibus curis excusata nitum quidem immemor Amorum statuas Poppaeae per senatus consultum reposuit. Creditus est etiam de celebranda Neronis memoria agitavisse spe vulgum adliciendi, et fuere qui imagines Neronis proponerent, atque etiam Othoni quibusdam diebus populus et miles, tamquam nobilitatem ac decos astruerent, Neroni Othoni acclamavit. Ipse in suspensu tenuit, vetandi metu vel agnoscendi pudore. Conversis ad civile bellum animis externa sine cura habebantur. Eo audentius Roxolanis Sarmatica gens priore hieme caesis duabus cohortibus magna spe Moesiam irruperant, ad 9000 equitum, ex ferocia et successu praede magis quam pugnae intenta. Igitur vagos et incuriosos non in guardia. Tertia legio adiunctis auxiliis repente invasit, apud Romanos omnia proelio apta, Sarmatae dispersi aut cupidine praedae graves onere sarcinarum et lubrico itinerum ademptae quorum pernicitate velut vincti caedebantur. Namque mirum dictu ut sit omnis Sarmatarum virtus velut extra ipsos, nihil ad pedestrem pugnam tam ignavum, ubi per turmas advenere vix ulla acies ostiterit. Sed tum humido die et soluto gelu neque conti neque gladii, quos prae longos utraque manu regunt, usui lapsantibus equis et cataphractarum pondere. Id principibus et nobilissimo cuique tegimen ferreis laminis aut praeduro corio consertum, ut adversus ictus impenetrabile ita impetu hostium provolutis inhabile ad resurgendum, simul altitudine et mollitia nivis hauriebantur. Romanus miles, facilis lorica et missili pilo aut lanceis exsultans, ubi res posceret, levi gladio inermem Sarmatam, neque enim scuto defendi mos est, comminus fodiebat, donec pauci qui proelio superfuerant paludibus abderentur. Ibi saevitia hiemis aut vulnerum absumpti. Postquam id Romae compertum, Marcus Aponius Moesiam obtinens triumphali statua, Fulvus Aurelius et Iulianus Tettius ac Numisius Lupus, legati legionum, consularibus ornamentis donantur. Laeto Othone et gloria in se trahente, tamquam et ipse felix bello et sui ducibus suisque exercitibus rem publicam auxisset. Parvo interim initio, unde nihil timebatur, orta seditio prope urbi excidio fuit. Septimam decimam cohortem e Colonia Ostiensi in urbem acciri Otho iusserat, armanda eius cura Vario Crispino tribuno e praetorianis data. His quo magis vacuus quietis castris iussa exsequeretur, vehicula cohortis incipiente nocte onerari aperto armamentario iubet. Tempus in suspicionem, causa in crimen, adfectatio quietis in tumultum evaluit, et visa inter temulentus arma cupidinem sui movere. Fremit miles et tribunus centurionesque proditionis arguit, tamquam familiae senatorum ad perniciem Othonis armarentur, pars signari et vino graves, pessimus quisque in occasionem praedarum volgus, ut mos est cuiuscumque motus novi cupidum, et obsequia meliorum nox abstulerat. Resistentem seditione tribunum et severissimos centurionum obtruncant, rapta arma nudati gladii, insidentes equis urbem ad palatium petunt. Erat Othoni celebre convivio primoribus feminis virisque, qui trepidi, fortuitusne militum furor an dolus imperatoris, manere ac deprehendi an fugere et dispergi periculosius foret, modo constantiam simulare, modo formidine detigi, simul Othonis vultum intueri. Utque evenit inclinatis ad suspicionem mentibus, cum timeret Otho, timebatur. Sed aut secus discrimine senatus quam suo territus et praefectos praetori ad mitigandas militum iras statim miserat et abire procere omnis e convivio iussit. Tum vero passim magistratus proiectis insignibus, vitata comitum et servorum frequentia, senis feminaeque per tenebras diversa urbis itinera, rari domos, plurimi amicorum tecta, et ut cuique humilissimus cliens incertas latebras petivere. Nihil tum impetus neforibus quidem palati coercitus, quo minus convivium inruperent, ostendi sibi Othonem expostulantes, vulnerato Iulio Martiale tribuno et Vitellio Saturnino praefecto legionis, dum ruentibus obsistunt. Undique arma et minae, modum centuriones tribunosque, modum senatus universum, lymphatis caeco pavore animis, et quia neminem unum destinare ira poterant, licentiam in omnis poscentibus, donec Otho contra decos imperi, toro insistens, precibus et lacrimis aegre cohibuit, redieruntque in castra inviti neque innocentes. Postera die, velut capta urbe, clausae domus, rarus per vias populus, maesta plebs, deiecti in terram militum vultus ac plus tristitiae quam paenitentiae. Manipulati madlocuti sunt Licinius Proculus et Plotius Firmus praefecti, et suo quisque ingenio mitius autor Rigius. Finis sermonis in eo, ut qui manilia nullum singulis militibus numerarentur, tum Otho ingredi castra abausus. Atque illum tribuni centurionesque circumsistunt, abiectis militiae insignibus otium et salutem flagitantes. Sensit invidiam miles et compositus in obsequium auctor ex seditionis ad supplicium utrum postulabat. Otho, quamquam turbidis rebus et diversis militum animis, cum optimus quisque remedium praesentis licentiae posceret, vulgus et plures seditionibus et ambitioso imperio laeti perturbas et raptus facilius atque vile bellum impellerentur, simul reputans non posse principatum scelere quaesitum subita modestia et prisca gravitate retineri, sed discrimine urbis et periculu senatus anxius, postremo ita disseruit: Neque ut adfectus vestros in amorem mei accenderem, commilitones, neque ut animum ad virtutem cohortarer, utraque enim egregie supersunt. Sed veni postulaturus a vobis temperamentum vestrae fortitudinis et erga me modum caritatis. Tumultum proximum initium non cupiditate vel odio, quae multus exercitus in discordiam egere, ac ne detrectatione quidem aut formidine periculorum. Nimia pietas vestra sacrus quam consideratus excitavit, nam saepe honestas rerum causas, nil iudicium adhibeas, perniciosis exitus consequuntur. Imus ad bellum, num omnis nuntius palam audiri, omnia consilia cunctis praesentibus tractari, ratio rerum aut occasionum velocitas patitur? Num omnis nuntius palam audiri, omnia consilia cunctis praesentibus tractari, ratio rerum aut occasionum velocitas patitur? Tamen scire quaedam milites quam scire oportet, ita se ducum auctoritas sic rigor disciplinae habet, ut multa etiam centuriones tribunosque tantum iuberi expediat. Si cur iubeantur quaerere singulis liceat, pereunte obsequio etiam imperium intercidit. Anne et illic nocte in tempesta rapientur arma, unus alterve perditus ac temulentus, neque enim pluris consternatione proxima insanisse crediderim, centurionis ac tribuni sanguine manus imbuet, imperatoris suis tentorium inrumpet? Vos quidem istud pro me, sed in discursu ac tenebris et rerum omnium confusione patifieri occasio etiam adversus me potest. Si Vitellio et satellitibus eius eligendi facultas detur, quem nobis animum, quas mentis imprecentur, quid aliud quam seditionem et discordiam optabunt? Ne miles centurioni, ne centurio tribuno obsequatur, ut confusi pedites equitesque in exitium ruamus. Parendo potius commilitonis quam imperia ducum schiscitando res militaris continentur, et fortissimus in ipso discrimine exercitus est, qui ante discrimen quietissimus. Vobis arma et animus sit, mihi consilium et virtutis vestrae regimen relinquite. Paucorum culpa fuit, duorum poena erit, ceteri abolete memoriam foedissime noctis. Nec illas adversus senatus voces ullus usquam exercitus audiat. Caput imperii et decora omnium provinciarum ad poenam vocare non Hercule illi, quos cum maxime Vitellius in nos sciet, Germani audeant. Illini Italiae alumni et Romana vera iuventus ad sanguinem et caedem depoposcerit ordinem, cuius splendore et gloria sordis et obscuritatem Vitellianarum partium praestringimus? Nationes aliquas occupavit Vitellius, imaginem quandam exercitus habet, senatus nobiscum est. Sic fit ut hinc res publica, inde hostes rei publicae constiterint. Quid, vos pulcherrimam hanc urbem domibus et tectis et congestu lapidum stare creditis? Et congestu lapidum stare creditis? Muta ista et inanima intercidere ac reparari promisca sunt. Aeternitas rerum et pax gentium et mea cum vestra salus incolumitate senatus firmatur. Hunc auspicatu a parente et conditore urbis nostrae institutum et a regibus usque ad principes continuum et immortalem, sicut a maioribus accepimus, sic posteris tradamus. Nam ut ex vobis senatores, ita ex senatoribus principes nascuntur. Et oratio ad perstringendos mulcendosque militum animos et severitatis modos, neque enim in pluris quam in duos animadverti iusserat, Gratia accepta compositique ad praesens qui coercere non poterant. Non tamen quies urbi redierat, strepitus telorum et facies belli, militibus ut nihil in commune turbantibus, ita sparsis per domos ac occulto habitu et maligna cura in omnis, quos nobilitas aut opes aut aliqua insignis sclaritudo rumoribus obiecerat. Vitellianus quoque milites venisse in urbem a studia partium noscenda plerique credebant, unde plena omnia suspicionum et vix secreta domum sine formidine. Sed plurimum trepidationis in publico, ut quemquam nuntium fama attulisset, animum vultumque conversis, ne diffidere dubis ac parum gaudere prosperis viderentur. Coacto vero in curia senactus, arduus rerum omnium modus, ne contumax silentium, ne suspecta libertas, et privato Othoni nuper atque eadem licendi nota adulatio. Igitur versare sententias et huc atque illuc torquere, hostem et parricidam Vitellium vocantes, providentissimus quisque vulgaribus conviciis, quidam vera proba iacere, in clamore tamen et ubi plurimae voces aut tumultu verborum sibi ipsi obstrepentes. Prodigia insuper terrebant diversis auctoribus vulgata, in vestibulo Capitolio missas habenas bigae, cui victoria institerat, erupisse cella Iunonis maiorem humana speciem, statuam divi Iulii in insula Tiberini amnis, sereno et immoto die, ab occidente in orientem conversam, prolocutum in Etruria bovem, insolitos animalium partus, et plura alia rudibus saeculis etiam in pace observata, quae nunc tantum in metu audiuntur. Sed praecipuus et cum praesenti exitio etiam futuri pavor subita inundatione Tiberis, qui immenso actu proruto ponte sublicio ac strage obstantis moli refusus, non modo iacentia et plana urbis loca, sed secura eius modi casum implevit. Rapti e publico plerique, pluris in tabernis et cubiculis intercepti, et cubilibus intercepti, fames in vulgu, sinopia quaestus et penuria alimentorum, corrupta stagnantibus aquis insularum fundamenta, deinde remeante flumine dilapsa, utque primum vacuus a periculu animus fuit, id ipsum quod paranti expeditionem Othoni Campus Martius et Via Flaminia iter belli esset obstructum, a fortuitis vel naturalibus causis in prodigium et omen imminentium cladium vertebatur. Otho lustrata urbe et expensis bello cosilis, quando Poeninae Cottiaeque Alpes et ceteri Galliarum aditus Vitellianis exercitibus claudebantur, Narbonensem Galliam adgredi statuit, classe valida et partibus fida, quod reliquos Caesorum ad pontem Milvium et saevitia Galba in custodia habitus innumeros legionis composuerat, facta et ceteris spe honorata in postremum militiae. Addidit classi urbanas cohortis et plerosque e praetorianis viris et robur exercitus atque ipsis ducibus consilium et custodes. Summa expeditionis Antonio Novello, Suedio Clementi primipilaribus, Aemilio Pacensi, cui ademptum a Galba tribunatum reddiderat, permissa, curam navium Moscus libertus retinebat, ad observandam honestiorum fidem immutatus. Peditum equitumque copiis Suetonius Paulinus, Marius Celsus, Annius Gallus rectores destinati, sed plurima fides Licinio Proculo praetori praefecto. His urbanae militiae impiger bellorum insolens, auctoritatem Paulini, vigorem Celsi, maturitatem Galli, ut cuique erat criminando, quod facillimum factum est, pravus et callidus bonos et modestos anteibat. Se positus per eos dies Cornelius Dolabella in coloniam Aquinatem, neque arta custodia neque obscura, nullum ob crimen, sed vetusto nomine et propinquitate galbae monstratus. Multos e magistratibus magna consularium partem Otho non participex aut ministros bello, sed comitum specie secum expedire iubet, in quis et Lucium Vitellium, eodem quoque ceteros cultu, nec ut imperatoris fratrem nec ut hostis. Igitur motae urbis curae, nullus ordo metu aut periculu vacuus, primores senatus aetate invalidi et longa pace desides, segnis et oblita bellorum nobilitas, ignarus militiae eques, quanto magis occultare et abdere pavorem nitebantur, manifestius pavidi, nec deerant e contrario, qui ambitione stolida conspicua arma, insignis equos, quidam luxuriosos apparatus conviviorum et irritamenta libidinum ut instrumentum belli mercarentur. Sapientibus quietis et rei publicae cura, levissimus quisque et futuri improvidus spe vana tumens, multi adflicta fide in pace anxii, turbatis rebus alacres et per incerta tutissimi. Sed vulgus et magnitudine nimia communium curarum expers populus, sentire paulatim belli mala, conversa in militum usum omni pecunia, intentis alimentorum pretiis, quae motu vindicis aut peringue plebem attriverant, secura tum urbe et provinciali bello, quod inter legiones Galliasque velut externum fuit. Nam ex quo divus Augustus res Caesarum composuit, procul et in nimis sollicitudinem aut decus populus Romanus bellaverat. Sub Tiberio et Gaio tantum paci adversa ad rem publicam pertinuere, Scriboniani contra Claudium incepta simul audita et coercita, Nero nuntiis magis et rumoribus quam armis depulsus. Tum legionis classesque et, quod raro alias, praetorianus urbanusque miles in aciem deduxi, oriens occidensque et quicquid utrimque virium est a tergo, si ducibus alis bellatum foret, longo bello materia. Fuero qui proficiscenti Othoni moras religionenque nondum conditorum ancillium adferrent, aspernatus est omnem cunctationem ut Neroni quoque exitiosam, et Caecina iam Alpes transgressus extimulabat. Pridie Idus Martias commendata patribus re publica reliquias Neronianarum sectionum nondum in fiscum conversas revocatis ab exilio concessit, iustissimum donum et in speciem magnificum, sed festinata iam pridem exactione usu sterile. Mox vocata contione maiestatem urbis et consensu populi ac senatus pro se actiones adversum Vitellianas partis modeste disseruit, inscitiam potius legionum quam audaciam increpans, nulla Vitelli mentione, sive ipsius ea moderatio, seu scriptor orationis sibi metuens contumeliis in Vitellium abstinuit, quando, ut in consiliis militiae Suetonio Paulino et Mario Celso, ita in rebus urbani, Galeri Tracali ingenio Othone muti credebatur, et erant qui genus ipsum orandi noscerent, crebro fori usu celebre et ad implendas populi auris latum et sonans. Clamor vocesque vulgi ex more adulandi nimiae et falsae, quasi dictatorem Caesarem, aut imperatorem Augustum prosequerentur, ita studiis votisque certabant, nec metu aut amore, sed ex libidine servitii, ut in familiis privata cuique stimulatio et vile iam decus publicum. Profectus Otho quietem urbis curasque imperii Salvio Titiano fratri permisit. Liber secundus. Struebat iam fortuna in diversa parte terrarum initia causaque imperio, quod varia sorte laetum rei publicae aut atrox ipsis principibus prosperum vel exitio fuit. Titus Vespasianus, e Iudaea incolumi adhuc Galba missus a patre, causam profectionis officium erga principem et maturam petendis honoribus iuventam ferebat, sed vulgus fingendi avidum disperserat accitum in adoptiones. Sed vulgus fingendi avidum disperserat accitum in adoptionem. Materia sermonibus senium et orbitas principis et intemperantia civitatis, donec unus eligatur multus destinandi. Augebat famam ipsius Titi ingenium, quanta eicumque fortunae capax, decor oris cum quadam maiestate, prosperae Vespasiani res praesaga responsa et inclinatis ad credendum animis loco omnium etiam fortuita. Ubi Corinthi Achaiae urbe certos nuntios accepit de interitu Galbae et aderant qui arma vitelli bellumque adfirmarent, anxius animo paucis amicorum adibitis cuncta utrimque perlustrat. Si pergeret in urbem, nullam officii gratiam in alterius honorem suscepti, ac se Vitellio sive Othoni obsidem fore, sine rediret, offensam aut dubiam victoris, sed incerta adhuc victoria et concedente in partis patre filium excusatum. Sin Vespasianus rem publicam susciperet, obliviscendum offensarum de bello agitantibus. His ac talibus inter spem metumque neaptatum spes vicit. Fuerunt qui accensum desiderio Berenices reginae vertisse iter crederent, neque abhorrebat a Berenice iuvenilis animus, sed gerendis rebus nullum ex eo impedimentum. Laetam voluptatibus adulescentiam egit, suo quam patris imperio moderatior. Igitur oram Achaiae et Asiae ac laeve maris praevectus, Rhodum et Cyprum insulas, inde Syriam audentioribus spatiis petebat, atque illum cupido incessit ad eum dividendique templum Paphae Veneris inclitum per indigenas advenasque. Haud fuerit longum initia religionis, templi ritum, formam deae, neque enim alibi sic habetur paucis disserere. Conditorem templi regem Aerian vetus memoria, quidam ipsius deae nome id perhibent. Fama recentior tradit Acimira sacratum templum deamque ipsam conceptam mari huc ad pulsam, sed scientiam artemque haruspicum accitam et cilicem Thamiram intulisse, atque ita pactum ut familiae utrisque posteri cerimoniis praesiderent. Mox, ne honore nullo regium genus peregrinam stirpem antecelleret, ipsa quam intulerant scientia hospites cessere, tantum Cimirades sacerdos consulitur. Hostie, ut quisque vovit, sed mares deliguntur, certissima fides Haedorum fibris, sanguinem arae obfundere vetitum. Sanguinem arae obfundere vetitum. Precibus et igne puro altaria adolentur, nec ullis imbribus quamquam in apertum adescunt. Simulacrum deae non effigie humana, Continuus orbis latior initio tenuem in ambitum metae modo exsurgens, sed ratio in obscuro. Simulacro della dea non ha figura umana, ma è un blocco tondeggiante più largo alla base e più sottile in cima, come una meta, e non è